rice rice ข้าว I eat rice every day ฉันกินข้าวทุกวัน R I C E rice egg egg ไข่ She cooks an egg for breakfast เธอทำไข่เป็นอาหารเช้า E G G egg bread bread ขนมปัง I like to eat bread ฉันชอบกินขนมปัง B R E A D bread milk milk นม The baby drinks milk เด็กทารกดื่มนม M I L K milk cheese cheese ชีส I put cheese on my bread ฉันใส่ชีสบนขนมปัง C H E E S E cheese butter butter เนย Mom spreads butter on toast แม่ทาเนยบนขนมปัง B U T T E R butter noodles noodles บะหมี่ We eat noodles for lunch เรากินบะหมี่เป็นมื้อกลางวัน N O O D L E S noodles soup soup ซุป The soup is hot ซุปร้อน S O U P soup pizza pizza พิซซ่า I love to eat pizza ฉันชอบกินพิซซ่า P I Z Z A pizza hamburger hamburger แฮมเบอร์เกอร์ He buys a big hamburger เขาซื้อแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ H A M B U R G E R hamburger chicken chicken ไก่ We eat fried chicken today วันนี้เรากินไก่ทอด C H I C K E N chicken salad salad สลัด I make a green salad ฉันทำสลัดผัก S A L A D salad sandwich
Sandwich. แซนด์วิช She makes a tuna sandwich. เธอทำแซนด์วิชทูน่า S A N D W I C H Sandwich. Cake. Cake. เค้ก The cake is very sweet. เค้กหวานมาก C A K E Cake. Cookie. Cookie. คุกกี้ I share my cookie with you. ฉันแบ่งคุกกี้ให้เธอ C O O K I E Cookie. Candy. Candy. ลูกอม Children love sweet candy. เด็กๆชอบลูกอมหวาน C A N D Y Candy. Ice cream. Ice cream. ไอศกรีม Ice cream is cold and sweet. ไอศกรีมเย็นและหวาน I C E C R E A M Ice cream. Sausage. Sausage. ไส้กรอก I eat sausage for breakfast. ฉันกินไส้กรอกตอนเช้า S A U S A G E Sausage. Pancake. Pancake. แพนเค้ก We make pancakes on Sunday. เราทำแพนเค้กในวันอาทิตย์ P A N C A K E Pancake. Yogurt. Yogurt. โยเกิร์ต The yogurt is creamy and cold. โยเกิร์ตเนียนนุ่มและเย็น Y O G U R T Yogurt. Pizza. Rice. Yogurt. Bread. Cookie. Egg. Soup. Hamburger. Milk. Candy. Noodles. Salad. Butter. Ice cream. Chicken. Cheese. Sandwich. Pancake. Cake. Sausage.